Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu Foley ses efektlerinin evdeki malzemelerle nasıl yapılabileceğini göstermeye çalışacağım. İlk olarak göstermek istediğim ses efektimiz at koşma sesini ben bir kibrit kutusundan yapacağım. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ses efektimiz de bu dövüş sahnelerindeki kemik kırılma sesi. Bu seslerin nasıl yapıldığını ben size bir kıvırcıkla göstereceğim. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki göstereceğim ses efektimde bu Magnum reklamlarındaki çikolatanın kırılma sesini nasıl olduğunu ben de size bir salatalık üzerinden yaparak göstereceğim. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ses efektimde bu kamp ateşinden çıkan bu güzel ateşin çıtırdama sesini ben de sizlere bir bisküvi paketinden yaparak göstereceğim. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi diğer yapacağım ses efektimde bu kuşların kanat çırpma sesi. Ben de bunu sizlere iki tane deri eldivenden yaparak göstereceğim. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, sırada yapacağımız ses efekti de karda yürüme sesi. Ben yine bunu salatalıktan yapacağım. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi son yapacağım ses efektimde yağmur sesi olacak. Bu yağmur sesini bir avuç pirinç ve bir adet kağıt ile yapacağım. Hemen başlayalım. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu Foley ses efektlerinin evdeki malzemelerle nasıl yapılabileceğini birkaç örnekle göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.